أيوة سلام عليك. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. سمير. نعم. كيف الحال؟ كيف مني؟ كويس أبو. الحمد لله. الحمد لله. ما شاء الله. وين الجماعة؟ الحمد لله. تفضل أبو. ما شاء الله. تفضل. بارك الله فيك أبو. الحمد لله. ما شاء الله. حياك الله أبو. الحمد لله. ما شاء الله. تفضل أبو. تفضل. سمير. نعم. كيف الحال أبو؟ الحمد لله. الحمد لله. ما شاء الله. كيف السفر معكم؟ الحمد لله ما لقينا أي سبار في الدرب. والله الحمد لله. وين ناس تنجا؟ ناس تنجا كله ما في. كلهم كويسين. كلهم كويسين. الحمد لله. ما شاء الله. نورا. نعم. جيبي علمك. ما شاء الله. بقولوا منيمة. خير أبويا. ما شاء الله. الله يسلمك. الحمد لله. السلام عليكم. وعليكم السلام. انت كويس. شكرا. سمير. نعم. ده بنتي نورا جاي في ورا هنا شلتوت. نورا. نعم. ده ولد اخوي عبد الواحد. سمير. وزات اخوك. ده بجا. بس شيل الساق ده وديه في بيت انا شلتوت خليه نجمعه كله. تفضل تفضل ظهر. نعم. امشي في المكان قبل. الحمد لله. بسم الله. إيمي. نعم سمير. ناس الهلة سلموك كتير وشكرك بزيادة. ما شاء الله. رسلوني عشان نجري بكانا نجي نقعد معك ونجري. خير الله يجزاك خير. شكرا أنت نجري نجيب لك تبتوني فوق الكون. سمع كويس. رائد السمع ان شاء الله كان الله سهل ده نكتبه عن باكر بس تبر الدراسه. عم باكر بس. عن باكر ده تبر تجري سهل. سامع. الله يجزاك خير. امين. السلام عليكم. وعليكم السلام. عليكم السلام. عرفتني؟ سمير. نعم. ده مرتيس خيري زنوبه. ده ما يمتسي. زنوبه. نعم. ده ولادنا اخويا عبد الواحد سمير يقعد معنا هنا ويجري. يجري هني. ويقدر يجري يعني. كيف انت عافية؟ عافية الحمد لله. بس انا برا كلها عافية. ناس برا كلهم كويسين. لا يبالي. الله يبارك. جيت تجري هني. جيت نقعد معكم ها. هذا ما شاء الله. سمي. وش لا؟ هاي ولا تو. هاي انت هاتو.
أنا ضيف اسمي سمير. جاي منين؟ ها؟ جاي من طنجة. أنا ولد أنا عبد الواحد. انت ولد انا انقل عبد الواحد. اوكي ده انت تبي تو دلوقتي فيلاج. اوكي اي يلا تقدر ده اللي من سلم ده اللي من سلام. غريب راجل انا شايف ده غريب السلام عليكم. وعليكم السلام. رجلا في سمير. هذه نورة. داكو جبت لك فاتو. سامح. شلتوت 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 شلتوت. قوم افطر وامشي يا كل. شكرا. هاي كل قوم افطر كي والدي سمير يمشي يا كل. شلتوت شلتوت. يا غاي. نورة أنا ماشي أكل. هاي ما تفطر قبل تمشي. وقت فات بس. آه. أنا ماشي. امشي عافي. حسين. Quelle surprise, Samir. Depuis quand tu es arrivé en Djam? Je suis arrivé depuis une semaine là. Tu fréquentes ici? Oui, j'étudie ici. Ça tombe bien. On vient de m'inscrire aussi. C'est cool alors, je vais avoir un ancien compagnon. Inch'Allah. En fait, où se trouve la direction? La direction, tu montes au premier étage, tu longes le couloir jusqu'au fond à droite et tu es. Ok, je vais aller voir. Ok, À tout à l'heure. on se voit. Tu m'en diras les nouvelles de Tanja. À tout à l'heure. Oui, monsieur. Qu'est-ce que je peux faire pour vous? Je suis venu pour voir mon nom. Mon oncle m'a dit qu'il m'a fait l'inscription ici. Votre nom? C'est Samir Abdelwahid. Samir. Mais votre nom ne figure pas sur la liste des inscrits. Pourtant, mon oncle m'a confirmé qu'il a fait mon inscription. Voilà, j'ai vérifié et votre nom ne figure pas. Je suis désolé. Je vois. Merci. C'est là 2 jours après le cours, je ne peux pas même pas. Qu'est-ce qui ne va pas? Que j'ai mal à la tête. Moi, je sais. Et avec les contrôles et tout, là, tu t'en sors quand même. Voilà, juste.
attends, pour qui se prend-il? Imbécile! Non mais Nadia! Ça veut dire quoi? Ce n'est pas lui qui t'a frappé, Tara. Hein? Je te jure. هاي سمير مالك قبل. ما كتبني يا كل. هاي امي انا مشيت اكل وقال ما كتبتني. كيف؟ لا انا نسيت. ام باكر ده ان شاء الله نكتبك تقرا. مش دخل. Imbécile! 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 Oui, Samir, cette fois-ci c'est bon. C'est confirmé. Merci. Le surveillant va t'accompagner en salle. D'accord. Oui, tu peux l'accompagner en salle. Ok, je vais vous accompagner en salle. Bonjour, monsieur Adjumbaï. Bonjour, monsieur le surveillant. Bonjour, la salle. Bonjour, monsieur. Monsieur Adjumbaï. Oui. J'ai un nouvel étudiant pour vous. Merci qu'il soit les bienvenus. Monsieur, trouvez-vous une place. Va dormir là-bas. Il n'y a même pas de place. On envoie toujours les gens, pourtant il n'y a même pas de place. Toujours les gens à la dernière position. Faites silence, ce n'est pas l'occasion pour vous de faire le bruit. Ah, Hissène. Ah, Samir, Comment tu vas? ça va, Ça je- fait longtemps. ça fait vraiment longtemps. Ah ouais, je suis vraiment heureux de te revoir. Moi aussi, Samir, comment va Tanja? Tanja va bien? Hissène! Hissène! D'accord. Tanja me manque trop. Tous les Tangélés bombés. Ah bon? J'aime. C'est un village exceptionnel. Salut Hissène! Salut les filles. Salut Hissène! Ouais, salut les Salut. filles. En fait, les filles, je vous présente mon vieux pote Samir Abdelwahid. Nous avons étudié ensemble à l'école communautaire de Tanja. Ah, d'accord, enchanté. Enchanté. Ouais. Ah, Samir, Oui. s'il te plaît, excuse-moi pour les gifles que je t'ai donné hier. C'était vraiment une erreur. T'en fais pas. Pour moi, la personne qui demande pardon possède déjà une qualité. Tu peux oublier cela. Je ne suis pas rancunier. Merci. En fait, moi c'est Yesda Tif. Yesda? Ouais. Enchanté. Merci. En fait, j'ai les chewing-gums pour vous. Ah, merci. Ah, c'est pour la cérémonie de ton mariage? Et toi aussi, Hissène. Tant que je n'ai pas fini avec mes études, je ne vais jamais me marier. Ah, c'est Nadia, je plaisante. C'est pour la réconciliation C'est ça, plutôt. Allons.
Pour le cas, je ne cesse pas de penser à Samir. Je ne serai pas amoureuse de lui par hasard. Et même si c'est le cas, est-ce qu'il ressent les mêmes sentiments? Même si je suis amoureuse de lui, est-ce que c'est moi qui dois lui faire le premier pas ou je dois l'attendre? Je sais pas quoi faire. Voilà. Chère classe, nous avons déjà les groupes et voici les thèmes pour chaque groupe. Groupe numéro 1. Thème: les conséquences de licenciement sur une entreprise. Les conséquences de licenciement sur une entreprise. Groupe numéro 2. Thème: comment gérer une entreprise. Enfin, groupe numéro 3. Comment optimiser la communication dans une entreprise. Comment optimiser la communication dans une entreprise. C'est bon? Voilà, ainsi prend fin notre séance de cours d'aujourd'hui. Au revoir et surtout, bon travail de groupe. Au fait, les gars, jusqu'à la liste n'est pas là, on peut déjà commencer? Bon, si. Ce qui est sûr ne viendra pas, on commence. Ok. Notre thème, c'est comment diriger une entreprise. Ouais, monsieur Alimba sera très content de notre condition. On aura peut-être des bonus. Oui. T'inquiète. Mais commençons d'abord le travail. D'accord. Regardez, cette partie est très intéressante. Tu as Oui, vu? oui. Oui, Prenons cette partie-là ici. Et on va le prendre. Hein? Ça pourra nous en servir. Bon, tu notes, Nadia. Ouais, je vais noter. C'est Sami. Sami. Nam Noura, fadele. Gasta shinu. Gane prepare exposé à Guilain Bakr. Kataki da kula tagri. Aye? Wow. Dakhli. Huda akul gubbal ma yabrud ke. Sami Noura. شكرا نورة. انت ويت كيف قاعد تفكر ده في بيت ده؟ ما يصير شيء. ماشي أليكس. الله يسلمك. نصبر على الخير نورة. ايه نورة، انا ما قلت لك ما تدسيني؟ شو جابك هنا؟ جبت لي عشاء بس ترى بابا. صلوا بطلنا باكر ولا ندسيني؟ سليم سليم. نعم مي. سمير. نعم ميمي. كسكس انا قلقات سيف البيت ده. خلي منك اخير. امي انا سويت شنو؟ شغل السيت انا ما تعرفها. انا ولا وروني. شفت بعيني انا. امي شغل نفر انت خدتها فيها اقول لك ده انا ما نسي. سمير قاعد تسي ولا ما قاعد تسي؟ انا شغل قلبات ده انا ماني ترى. انت جي لي قراي. ما جي لي ليك. سميتها؟ انت واحد بس. لا غدا لا عشاء. واحد كده تهدر فوق ما في. نورة دي ما اكتوها. انا عشان كان اخر فيها كل بس قاعد تخط لها كلها.
يقتل الجتين ده بشابي لي كله كان نور أختا كله ما فاضي؟ ما أنا كلام واحد بس نوريك خطة في بالك ها؟ ده أول مرة وآخر مرة نوريك ولا خدا ولا أشا ما هيدر ده نار بتاعي يقتلك ما في حقك في رجلك سميدا سي سام بتانا ما نقعد نوريك Donc, en conclusion, il nous faut d'abord une étude de projet. L'analyse approfondie, c'est le point de départ du lancement. Ensuite, une étude financière. Un créateur doit construire son projet par rapport à la taille de sa poche. Et pour finir, il nous faut une étude juridique. Cette étude compte deux éléments indispensables. Primo, le statut juridique. Il y a plusieurs formes juridiques dont les principaux critères qui peuvent guider les créateurs sont, entre autres, la nature de l'activité et le régime fiscal et social du dirigeant. En secondo, la formalité. Sur ce, nous arrivons au terme de notre exposé. Nous vous remercions. Nadia! Nadia! Amène-toi! Chaltout, tu recommences encore cette année à chasser les cours? Oh, lâche-moi un peu. Ce n'est que le début de l'année, j'étais appelé pour autre chose. Et tu m'as appelé pourquoi alors? Écoute, Chaltout. Nos parents nous ont inscrits à l'institut, c'est parce qu'ils attendent de nous un résultat positif. Tu m'entends? Ma maman a placé toute sa confiance en moi. Donc, tes histoires de copains et copines là, ce n'est ni ici, ni ailleurs. Alors, qu'est-ce que tu fais avec ce TDV là? TDV, c'est qui ça? Celui qui est venu tout droit du village. Tu parles de Samir? Oui, c'est mon cousin. Il est logé et nourri chez nous. Il ne faut plus jamais l'approcher. Hey, c'est ça qui reste. Écoute, ce n'est pas à toi de me dire qui je dois fréquenter. Tu m'entends? N'importe quoi. Hey, Chaltout, Hey! qu'est-ce que tu fais? Mais qu'est-ce qu'il y a? Mais qu'est-ce qu'il y a? Il faut jamais rapprocher Nadia. Mais- Wallah, Nadia, espèce de salaud. India, les gars, tu vas te garder maintenant. Espèce d'imbécile, va te le foutre. Il faut réfléchir, Samir. Comment? Mais tu vas voir. Il joue avec les filles. Et tu ne connais pas les filles même. Ça le parle. Yo, tiens, un jour. C'est une fois de plus avec un plaisir renouvelé que je vous retrouve ce matin dans le cadre de notre cours de sociologie de développement. Pour qu'un pays se développe, il faudrait rassembler un certain nombre de critères, à savoir les éléments favorables au développement d'un pays.
Alors, le Tchad possède plusieurs éléments favorables à son développement. Qui peut m'en citer quelques-uns? Oui, Samir? La multiplicité des matières premières favorise le développement de notre pays. Très bien. Si on injecte les ressources pétrolières dans l'élevage ou l'agriculture, cela donnera un essor à notre économie. N'oubliez pas que les grandes puissances telles que les États-Unis ont utilisé l'agriculture pour développer leur pays. Qui peut m'en citer quelques-uns? Personne? Le désenclavement intérieur favorise le développement de notre pays. Exactement. Je vais laisser continuer ici. Ali lambat. سمير ده ظلم انا شو شغل قاعد تصير عشان شلتون ما في ده نور ثبتنا ما يلا دتر نور ثبت له ما يلا ما تاكل برايتك ها هم بس ما عندهم صبر ترى هم ما عندهم صبر انت عندك صبر يلا قوم قوم بس اكلت راس بيها اي وقت يلا ديشكو كلامك طب ايش تنجم ايه اكل ايه أزوال والله إيمي يدرس لي النبي صعبة ندورنا خسر التناق وامد الله سلواني انت كالراجل تسجنوا في الكلاس تعال ابقى معنا نادو فوضى خلاص مالا مانا باقي رايكوس ابا هنا عندهم قرص بابا كيف؟ شلتوت لا بابا انت ديش شغلك قال سياسه انت علم يومين لما تشدين قال اجي ولا بيه قال تيجي بس انا ماني شبك كذاب انا اقدر قال اجي بيه انت تبغى جير تمرق اوكي انا قال اجي ترى هسه اقول انا جيت على طول بس ازومني بقى انا وندر الف ريال ايه ما تاخر ها داور بابا تيجي تنوم بيتني ها داور بابا امسك ولا ميرسي ده كيف شلتوت هو ما جوا صحنا هسه كلنا ندنا خسل وبتنت سيجرة اسمع انت ناس انا تنجل ولا انا ناس انا جامع ما تيك هل اقول ساجرة Pantalon à Guinée, toujours pas fesse. La main avec banane, 8 basses. Oui, Fauda. قول ما امشي داخل قول لي شلتوت ما سمير خليني مفتوح بابا سمير قال جاي وشلتون ما في نام برا نام برا زي طلع قول صباح الخير صباح النور بين أكتر هيك يقولكم ما في اليوم إنينا وما مشينا أنت لا أكتر هذه البارين ما تنينيها
ما تفتري. ما أنا مندور. هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل. هنا البيت انا شلتوت دولة. هنا بس بيتهم. اوكي شلتوت ده امس فيه عزومة سكر وداوز معنا زوايدين واساكل جو كروبو. ها؟ ده كربو وين؟ والله بكان كروبو ده ما انا ده بس انا شلت شهر كمان جيت نوريكم. والسلام عليكم. سامع شكرا. اوكي. ده مال انا بيتها. أنت كم على جاء من الزمان خليتها مرك. انا ما وريت انت، انا بقول لك ما تاخر. أنت داري ما يمشي ما أدري بتن توري والله انا صرت ده حركة شيء والله. أنت بس تلفتها. أبا شلتو دنانا. اما شلتو ده انا شلتو الاخر بيه. Les gars, ils ont affiché le résultat de la session. Vraiment? Oui, allons-y. وشنو؟ تفروا مرة واحد. أنا جدني مرة واحد في أكل. سمير. نعم. انت لا اقول قاعدين بس؟ ها؟ ولا تدور شوتين انت؟ نجد مرة انت وين القريت؟ ها؟ انت اللي قاعد تجري؟ سيلك ادب شيك انت. قريتها قبل يومين بتكون اللي انا في شاري. امي ده. أنت كي كان نجيت كله في الإكول هناك ده. ما بيبشش بس تعال. إمي سلام عليك أنا دا أكون نجيت من الإكول. في شارع بس إلا إمي تكلم. هو قاعد بجري حسيت هاجي كلام كده هو بجري. أنا والله قلت لك بس أنا من قاعد أرجع ذاتها خلي منك يا والله أنت ده بالبلين أوير والله. نجيب هوانا. أمشي بيتك خلاص خلي منك يا نمشي. انت ده. أنا لا خلاص خلي منك. هوانا. اللي الادب. قريت انت قاعد تجري هوانا. Bonjour Hassan. La fois passée, nous avons cité quelques éléments favorables au développement d'un pays, n'est-ce pas? Très bien. Aujourd'hui, nous allons continuer, mais cette fois-ci avec les éléments qui constituent une barrière au développement d'un pays. Qui peut m'en citer quelques-uns, s'il vous plaît? Oui, Nadia. Moi, je trouve que les guerres intestines sont de véritables obstacles pour notre développement. Très bien. Maintenant, avec l'exploitation de nos matières premières, entre autres l'exploitation pétrolière, si on se donne la main du nord au sud et de l'est à l'ouest, on va pouvoir relancer l'économie de notre pays. Mais si on reste à entreprendre des guerres intestines avec des rancunes, je ne pense pas que ça va aider notre pays positivement. Donc tu as raison de dire que les guerres intestines constituent une barrière au développement de notre pays. Qui peut ajouter quelques éléments encore, s'il vous plaît? Non, pas quand même les mêmes têtes, s'il vous plaît. Que font les autres? Vous avez perdu vos langues? Ok, faites bien vos petits malins. Au revoir. Sortez vos cahiers, vous allez beaucoup copier aujourd'hui, comme vous faites de petits malins. Le Tchad fut placé parmi les nations les plus démunies de la planète. Ce classement pourrait s'expliquer par des conditions naturelles qui sont peu favorables et aussi un retard technique et économique, hérité par la colonisation et les guerres intestines. Toutefois, de nos jours, avec l'ère pétrolière et la stabilité, le Tchad est en train de se relancer sur tous les plans. Le cas de la cinématographie et j'en passe.
السلام عليكم. نمبر سمير سمير نعم يا مين؟ زمان جاب لك تديك نمبر 1. جيت ايه؟ انا فقدت قرص. قالت اسمها ايه؟ ما تمرق اقعد رجالي. لا بس بقول لك اقعد رجالي بس. موسى نعم. السلام عليكم. مالك؟ الحمد لله كويس. ما شاء الله. أخي أنا جيتك ده أنا فقدت شنو؟ فقدت قرص سميتها وأنا ليه وليدي سمير ده أنا ما أمنتها سميتها ده بس أسا نجي لك أنت كل تمشي تهدر. أنا أول كله أوريتك ولد ده أنا مش السراق أنا جواد ده أوريتك من أول كله. أيوة أنت ما تعرفها أول كله تعرفها أنت. رجعني نلبس خلاص. خلاص تعال لي. انا ده بيسي جلين انا اول كله وريتك. خليه حد بسيط وريتك ما حد يجيب. كلامك في دربك ما قصر والله. السلام عليكم ناس البيت. عليكم السلام. عارف تابين؟ الحمد لله ما شاء الله. خدم الزول شفت بينك؟ شفتها. أنا فقدت. تعرفتك أنا كلام ده وريتك. فقدت قرص في بورتيفي. حرك شيء مو قد قاعد تشوفه حرقاني مرة. انا ما شلت قرص ده. خلباتي. انت يا اخي انت لي قرص. يمي انا ما شلت قرص والله. ما شلتها؟ ما شلتها. ما هين بس نفتشوا. ده بس بيتها. ده بس انت فتش انت. خلاص. هاي ايه انت قولوا قومي تاني فتش مو. هي انا سراني شنو لما انا شنو؟ سراك سوي سيره في قدامك قسي. في البلد ده بلاوي يا تولي سري. عزيتني والله سمير. انا وده انا ياتم. ده حقي انا. بس انا اكسي. ده ما هين. انا ما شلت قرص ده. صبرك بس وما شلت كل يبينسي. ما شلت كلها. هين بس يلا انا هسه. ده انا ياتم. ده ما حقي انا. ما انا ما حقي. اي ما يوم بس كمين جنبي في البلد ده اي شغل يبقى ما فيه نادي ما يقدر يهجي. ده هناك ده شوف ده اللي وين؟ ده ما نعرفه والله انا مدس في ساق قرص ده عارفه ما انا قص الساق ده الساق ده حقي انا والله ما نعرفه. ده حقي انا حلالي. هي ده حقي. سرقك ده خلاص ده بس يمي انا والله ما سرق والله انا ما شلته والله. سمير نعم والله قاعد ما يطارك عشان لي انا يمي انا ما شلت قرص والله. اسمع انا في ذريتي سراق ده ما في وده فديه لنا انينا للاهل. انا ولا ندور مشكله ولا ندور شيء وشك ذاتك انا كمان ندور شيء في البيت. انا ترى ما سويت شيء. كربه قرص ده يمي ده نسيك كيف؟ قبل امشي تنجانك ده كله كثير يا اخي انت كله يلا نسيك كيف امي؟ امرك من بيت انا اقول لك ما تزعلني انت. هي انا والله ما سيك امرك يا اخي امشي يا اخي مكانك الجابك ده يقبلك. امشي على ليك. انت مكان وين؟ انت انا اقول لك امرك من بيت انت من انا شنو انت؟ امرك من بيت امشي سرقها والله. اي شيء نقوله ما في اي شيء نقوله ما في انت بقى سيف فوقي انا. هو بس تمشي تلصق لي عيالك ساكت اول. بس انت العيال لما ارتي حلالي كل ما امنت يدير شغل ده هو بس قايسي. الناس يجيبوهم يقعدوا بيعتبهم ما في ما يقعدوا خد القرصك ده خده. ايوه كانت القرص ده خطر اللي يشيلها بس وكان هدي له لسه قال لي يعني بس يعني بس انا لقيتها سرقه قبل ما لقيتها هو بيت ذاتها هسه بقى ديخ لناس تيجوا يمولوا لناس الناس يعيشوا كيف انا اقول ما يلا كم قبل البيت ده بطلهم ميت. بس عيالك ذاتك جاي نوم وين؟ بقى ينوم ميت. انت ما تعبان. الله جمعك جاري. شكرا ابوي. الله الله جمعك. يجزاك يا اخي. نلموا بايدين ان شاء الله نمشي لك مارك ده ان شاء الله. شكرا. الحمد لله ما شاء الله.
Oui. Samir? Mais qu'est-ce que tu as? Avance. C'est qui celui-là? C'est mon camarade de classe. Moi je te dis de ne pas amener les étrangers dans ma maison. C'est un gars de mon village. Encore un gars de ton village, allez, sortez! Sortez! Sors! Je suis vraiment désolé pour ma belle-sœur. C'est pas grave. Dis-moi, qu'est-ce que tu as? Hussein, mon ami, j'ai été renvoyé de la maison. Babik m'a chassé. Et je n'ai nulle part à aller. Je suis venu pour rester avec toi. Tu vois, je vis ici avec moi, chez mon grand frère. Et avec sa femme, ça ne colle pas du tout. En plus, avec tout ce que tu viens de voir, je suis vraiment désolé. Je ne peux pas t'héberger, vraiment. Je suis désolé. Je comprends. شنو حاصل ليا شنو حاصل ليا دنيا عجيبة دنيا غريبة هدى ما لا رايح في الشارع شنو سوى هدى ما لا رايح في الشارع شنو سوى اليوم بالليل ما عنده بكى النوم حرايا شغلة رزق اليوم بالليل ما عنده بكى النوم دنيا عجيبة دنيا غريبة دنيا عجيبة دنيا غريبة عجيبة Essiglas. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف الحال؟ الحمد لله. عارف بس ناس من منا؟ الناس دول عندنا سانتيه ونشيلوا ناس. قد تشيلوا ناس؟ كورالا. اسمك يا اسمي سمير عبد الواحد. سمير عبد الواحد.
Allah fi. Mathias. Kuralan. Samir Abdelwait. Bakr Setera. سامع وانا شغل اخر نوريك ما فيه ددرني تسمعني اول نسيكم ايوه تبي répétez Ahmad répétez أبا شالتو تنانا شالتو تنانا شو بلا Si tu approches encore à la Nadjala, je vais te dire, hey, Samir, laisse-moi là-bas, espèce d'imbécile. Si Samir, t'as vu quoi? Hey, on s'est Il va te recouper, Jaman. Il faut jamais l'approcher. Couper. Il faut. خرجني مرة يقولوا ما كان حاضرين نفس ايش شغلك ده ايه تجمدي ها Attendez, je vais répondre quoi? Commissaire, commissaire, le sort de mes entreprises sont... Qu'est-ce qu'ils vont faire? On va retrouver ça.